Маршалла ду шуьга, махкахой. Ма-дарра аьлча, тахана, кху шинарин дийнахь вай цхьаьнакхета Ӏалашо йолуш а дацара, хӀинца вай оцу экран тӀехь шуна гина йолу сюжете хьаьжча гуш ду, вай махкахь дуккха а керташкахь тезеташ хӀиттина меттиг ю. Ма-дарра аьлча, вай хӀоранна керта деана ду и тезет, и гӀо 5-чу октябрехь, вай Соьлжа-ГӀалин де даздеш, вай массо а арадевлла лелачу хенахь, цу дийнахь вай махка кегийрхой де даздеш, тӀаккха хьехархоша де даздеш, и масийтта праздник, масийтта деза де цхьаьна а кхетта, вай арадевллачу хенахь, цаьрца цхьаьна нисделла догӀуш, Дала даздина долу гӀурбан денош а долуш, оцу дийнахь зуламхочо ара а ваьлла вай махкахь. Масех чоьхьарчу гӀуллакхан министерство белхало вен а вуьйш, лазийна а дуккха нах болуш, доккха зулам даьккхина махкахь. И тезет вай хӀоранна а кийрахь ду. Тахана хӀокху студи чохь вай цхьаьнакхетта, вай юкъараллин организацин декъашхошца, зударийн организацин декъашхошца, вай махкахь болчу Ӏилманчашца, дикачу цӀийнан нахаца, кегийрхошца, культура, искусство деятельшца, ма-дарра аьлча, тахана хӀокху чохь вовшахкхеттарш вай махкахь бехачу массо а нехан векалш бу-кх, берриге а вай мехкан векалш. Ткъа хӀинца суна вай тахана къамелехь дакъалоцуш болу коьрта эксперташ шуна бовза а бовзийта, вай къамел дӀадоло лаара Нохчийн Республикан адамийн бакъонаш ларъяран уполномоченный волу Нухаджиев Нурди ву тахана вай программехь дакъалоцуш. ТӀаккха иштта Нохчийн Республикан динан урхаллин куьйгаллехь волу Межиев Салахь ву. ТӀаккха Дидиев Аюб, вай Соьлжа-ГӀалин чоьхьарчу гӀуллакхан урхаллин куьйгалхочун гӀонча ву, шу дерриге а марша догӀийла. Суна къамел долуш, Салахь, хӀара дезачу дийнахь Ӏоттаделла зулам ду, тӀаккха адамаш вай кхиамех самукъадаьлла, Делера кхаъ хилла, вай Дала даздина долчу гӀурбанийн деношкахь, оцу деношкахь хӀокху кхаънах, хӀокху самукъадаларх вайна бохам хӀоттийначу наха Ӏедало, Дала, дино магош ца хилар вайна массарна а гуш ду, вай хӀо тахана хӀора а, хӀо чохь гулвелларг, хӀора а хӀо махкахь хӀоьттина лазамна арадевлла ду-кх вай, паччахьо ма-аллара, 16, кхин хӀума а ца хилча, 16 бобер дити оцу зуламхоша. 16. Ткъа тахана цуьнан вай динца болу мах хадош ахь къамел вай дӀадоло лаара суна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара Веза хилла волчу Дала оцу дӀакхелхинчеран гӀазоташ Дала къобалдойла. Амин. Уьш лакхарчу ялсаманен чохь бу уьш, декъала хиллачу нехан синош дӀадохкуш меттиг ю Ӏиллиййин. Цига кхаьчна уьш, хӀунда аьлча Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вай вайгара бохуш дац, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ши бӀаьрг, оцу шина бӀаьргах жоьжахати хьакхалур яц, и хӀун ши бӀаьрг бара аьлча, буйсанна нӀаб ца еш Делах кхоьруш билхина болу бӀаьрг, тӀаккха цхьаъ, шолгӀа, нехан маршо ларош, тӀаккха мохк ларбеш, оцу тӀехь сема хилла болуш болу бӀаьрг, цунах жоьжахати хьакхалур яц аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара бина болуш болу бохам, тахана вай аьлла а доцуш, хьалхе дуьйна схьа а, тӀаккха Делан гергарчу наха, Къуръан муфассирш, баккхий имамаш, Ӏелим наха, оцу тобанах шайтӀан эскар аьлла. ШайтӀан эскар аьлла бохуш долу и дош цхьа уьш ца безарна тӀехула аьлла дош дац иза. Уьш долун дера аьлла, шайтӀан эскар долун дера. ХӀунда? Оцу шайтӀан дезаш дерг дезаш, оцу шайтӀан самукъадолчохь самукъадолуш, тӀаккха оцу шайтӀан некъа тӀехь уьш болу дера. Имам Савис схьадуьйцу иза. Къуръан муфассир ву иза. ТӀаккха хӀинца дӀадахана долуш долу, хӀинца дӀадоьлхуш долу хӀара денош, хӀара деза денош, йовму Ӏарафат де дара, цул тӀаьхьа гӀурбан урс хьокху де дара, цул тӀаьхьа долуш долчу дийнахь, дезачу деношкахь бина бу-кх и бохам. ТӀаккха и Ӏийд де а, цунна тӀаьхьа догӀуш долу кхо де а, уьш Ӏийд денош ларало уьш. Шар чохь марха кхабар хьарам дина, хьарам дина марха кхабар муьлха денош ду аьлча, марха дастар Ӏийдий, гӀурбан Ӏийдий, цунна тӀаьхьа догӀуш долу кхо де а. Оцу пхеа дийнахь марха кхабар хьарам дина ду. Оцу тайпана Ӏийд ду иза бусулба нехан. Оцу тайпана бусулба нехан Дала самукъа далийтуша, тӀаккха самукъане ю иза. ТӀаккха оцу хьалха долуш долчу оцу Ӏарафат дийнахь пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь санна иблис гӀелделла доьхна, шен коьрта тӀе латтанаш хьаькхна. Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматана гечдина, бусулба нехан самукъа долуш, иблис дог доьхна а долуш. Цу дийнахь санна гина дац шена аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цара тахана лаа а лууш, ша вей хууш, тӀаккха бусулба стаг вер, ша дой хууш зулам дар, ша дика до моьттуш, хӀинца вай дийцина долуш долу и имам Савис аьлла дош и мичахь даладо? Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. Ша еш йолуш йолчу вочу ирчачу Ӏамалаха, и Ӏамал шена шайтӀано хазийнарг мила валахь, боху цо. Дала боху иза. فرآه حسنا, хаза го цунна иза, боху. Дала нисвина волчунах тера вуй иза аьлчи, АллахӀо нисвина волчунах тера вац иза, олу цо. Цигахь и доссар бахьанаш хьадуьйцучу хенахь, иштта Абу ЖахӀил хьокъехь доьссина, и санна болчу нехан хьокъехь доьссина, хьо дагардечу хенахь, цига хьахьбо цо тӀаккха, бовр болуш болу хаварижийн хьокъехь доьссина иза. Хавариж, и церан зӀе ю хьаяхьа шега. Массо а хенахь бусулба нехан цӀий Ӏенош, массо а хенахь Дала бохуш дерг, пайхамаро бохуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъонна тӀера дӀа а хьийзош, и дӀахьийзорца бусулба нехан цӀий хьанал деш болуш болу нах бу уьш, тӀаккха цара ваххабиюнаш аьлла олу цо цу меттехь, 200 шо хьалха сов хилла ву и Сави. Амма цул хьалха цӀераш хийцаялар бен, ша коьрта, тӀаккха уьш бовзийтар маьӀна цхьаъ ду церан. Ша некъ цхьаъ бу церан. ТӀаккха иза цхьа шеко а йоцуш зулам ду, зулам дина болуш болчу нахана Дала неӀалт а аьлла, царах лаьцна дийца а вай дуккха а къамел ду, цара деш долуш долчу бохамех, деш долуш долчу зуламех. Баркалла, Салахь, Дела реза хуьлда хьуна. Нурди, хӀара бохам тӀе ма-кхаьччинехь, аша а, ахь куьйгалла деш йолчу оцу организацино заявление дира аша леррина. Цу тӀехь аьлла ду, вай вешан болх, оцу зуламца беш болу болх, оцу терроризмца, оцу экстремизмца беш болу болх сов баккха беза, кегийрхой оцу юккъе озор алсам даккха деза, и идеологи церан харц идеологи хилар юха къеггина дӀагайта деза аьлла. Юха и заявление доьшучу хенахь суна хетаделира, делахь вай и болх кхачам бе боллуш ца бар бахьана ду те хӀара зуламаш наггахь даьлла юкъадалар? Деши санна цӀена долу Салахьас ма-аллара, церан гӀазот Дала къобалдойла. Тахана бакъдерг аьлча, кийра ца таръяллал оьгӀазло ю вайн кийрахь. ТӀаккха кийра ца тардаллал оцу нахана ала неӀалт ду вайн кийрахь, цхьа а шеко йоцуш. Амма цхьа бакъ ду, массо а пачхьалкхехь а, хӀокху дуьнен чохь а, муьлхха чӀогӀа благополучный пачхьалкх хьалаьцча а, оцу тайпа талор сацаделла меттиг яц цхьа а меттехь. Цуьнан вай идеологи алахь, церан цхьа а идеологи яц, церан цхьа а заявлени дац, церан цхьа а мотиваш яц, церан цхьа а бахьана дац шаьш лелочунна, оцу тӀера хьалаьцна, царна тӀехь цхьа зӀе а хӀоттийна, и таллам бан безар бохучу маьӀнехь, логика яц, шайтӀан логика хуьлуш яц, иза Салахьа шен дешнашкахь нийса схьаэлира. ТӀаккха ас ала хьийзош дерг хӀун ду аьлча, цхьа работники полиции, цхьа правоохранительный органаш, цара бина Ӏан безаш бац бах ас и болх хӀинца. Вай тахана элира, и тезет массеран вайна чу кхаьчча. И ца кхаьччехь, ала даш ца кхаьчча моьттуш, физически ца кхаьчча моьттуш волчунна ма моттийла и кхочур дац кхана, суна ма моттийла и, цхьаннена ма моттийла и. Цундела вай нагахь санна вешан лулахь, вешан цӀахь, вешан тайпана, тукхум, балха тӀехь цхьа иштта лелар, болар цхьа вайн опыт ма ю массеран. Иштта цунна тӀехь гӀехьа вайн цхьа подозрение йолуш, кхин-кхин долуш долчу хӀуманашкахь вай оцу правоохранительный органашна гӀо дан деза бохур ду сан иза. ХӀинца вай хӀуъа дичи, Ахьмад-Хьаьжа волчу хенахь дуьйна схьа тахана Рамзан тӀе кхаччалца, вай мел дика белхаш барш даиманна вай критиковать дан бе, вайна хӀуманаш Ӏиттан бе, кхин белхаш боцуш йолу международный, вуьшта яккхий организацеш ю, тахана вай нах байъачохь. Они же тоже граждане Российской Федерации, оцу тӀера хьадуьйлой вай. Это тоже федеральная структура. ХӀетте нисси цхьана организацино, цхьана правозащитный организацино, Комитет по правам ООН, комиссар Совета Европы по правам человека, офис Верховного комиссара ООН по правам, цхьаьллиг цхьана дас нис цхьа дош аьлла, и болх хьаха а ца бе. Цундела вай тахана дан дезаш дерг хӀун ду? Вай тахана дан дезаш дерг, и Дала кхин ма хилийтойла, и кхана хир долуш санна, семи долуш шай-шай меттехь. Вай национальный лидеро дӀахьуш болу некъ параллельным курсом, цунна вай гуш далахь, цунна вай гуш дацахь, цунна хуур долуш далахь, цунна хуур долуш дацахь, доггах вешан тӀех тӀедехкина долу декхарш кхочушдеш, вай само езаш хӀума ду-кх таханлерчу дийнахь. Кхин тӀейогӀур йолу заманаш вайна муха йогӀур хуур ма дац. Баркалла, Нурди, Дела реза хила, кху чохь вай зударий организацийн векалш а бу, микрофон дӀакховдийша цига, Хеда Саратова. ТӀаккха наной бу, хӀара зулам вайх массара хьакхаделлехь а, делахь а, ненан дагах а къаьсттина чӀогӀа Ӏоттало хӀара. Суна вай хӀинца и хьахош лаьтташехь а, оцу дӀакхелхина болчу кӀентийн дайшна, наношна Дала собар лойла ала лаьа, Дала оцу кӀентийн, Дала царна гечдойла, Дала церан гӀазот къобалдойла. Тахана хӀокху зал чохь а дуьненна бевзаш, дуьненна тӀехь а лакхара мах хадош Ӏилманчаш бу. Ас иза дашна алархьама ца боху, сайна уггар хӀокху дуьненна тӀехь тоьлла йолчу учебный заведенешкахь профессорш болуш, цигахь елла гранташ йолуш. Масала, хӀокху меттехь Ӏаш Дадашев райком ву, цуьнан юххехь Ӏаш вай Гапуров Шахрудди ву, Академия наук, вай президент волу. Массо а регионехь яц, масала, Академия наук своего субъекта, своей республики или области, края. Шахрудди, шу оцу Ӏилман тӀехь болх бан а ца дуьтуш, хьийза оха а до шу, хӀара санна долу хӀума хилча, оцу наха и зулам тӀедагӀа гӀерташ болу. ТӀаккха вай тахана мелла а Ӏилман тӀехь, дахар тӀехь, экономика тӀехь гӀулч яьккхина догӀучу хенахь, хӀара санна долу зулам вайна чу хӀунда кхочу те, хӀара хӀунда кхуссу те, кхунна орам мичахь бу те, и мичахь хадо беза те? Ӏилманче санна ду сан хьоьга хаттар. Кхин цкъа а хӀокху чохь аьлла делахь, ала лаьара суна, Дала и декъала хилла и дӀабирзина болу бераш. Амин. Дала гӀазот къобалдойла церан, Дала ийманца собар лойла церан ден-нанна, церан гергарчарна, церан доьзална. Чохь тахана, ахь элира, дӀо майдан тӀехь вайн республикан куьйгалхочо ма-аллара, 17 бер бодисина, и бахьана долуш. Къа дац церан, къа хьанна тӀе дахана деза, къа дац церан, церан наной уьш хьалакхио беза, оцу берийн кхин шайн да-нана гур дац царна. Цхьа а хӀуманна бехке боцуш, халкъа дуьхьа, и халкъа низам лардеш дӀахӀиттина болу и бераш хӀаллакьхилла цигахь. Ахь динчу хаттарна, вайн нохчийн мохк хаза мохк, беркате мохк хилар бахьана долуш, дукха башарш хьалха дуьйна дукха мостагӀий тӀегӀерташ хилла хӀокху махка, даим царна дуьхьал тӀом бина вайн нохчаша и маршо, даймохк бахьана долуш. Амма цкъа а хӀара тӀаьххьарийн 10-15 шарахь бен иштта нах юкъе бовлаш, ша-шайна лелхуьйтуш, хӀуманна бехке боцу нах хӀаллакбеш, и тайпа хӀума нохчийн исторехь, нохчийн гӀиллакхехь, цкъелгийна цкъа вайн традицешкахь схьадеана хӀума дац иза. Динехьа дерг хӀинца Салахь элира, ша шен верна цкъа а и стаг ялсамане гӀур вац аьлла ду. Вай схьалаьцна шайх Мансур заманаш, Тайми Бийболата заманаш, оцу хенахь дера шайн са дӀадала а хӀо вайн даймохк, маршо, халкъа дуьхьа ара а бовла леш хилла и нах. Церан лелийнарг гӀазот ду, хӀо чохь Ӏилман нах бу, дукха Ӏелам нах бу, цара, Салахьа а, цара оцу динехь муха боху и гӀазот аьлла. А дуьненан Ӏилмано муха боху гӀазот? ГӀазот ду-кх хьан даймахкана, халкъана тӀебогӀуш болу бала, цунна тӀелетта волу мостагӀа, цунна дуьхьал а ваьлла, хьо араваьлчи, хьайн даймохк, халкъ лардан гӀазот и ду боху. Ахь хьо ваха а вахана, бехке боцу нах хӀаллакбеш, оцу бехке боцучу нехан бо-бераш дуьтуш, араваьлла волчу стеган и гӀуллакх муха хила деза, суна-м ца хаьа. Цхьа а тайпа вайн халкъан исторехь бух хилла хӀума дац и, цкъа а вайн исторехь хилла хӀума а дац, оцу дӀо Ӏаьрбийн махкашкахула, цигахула и ваххабитийн цаьргара схьадеана хӀума ду и, вайн халкъан гӀиллакхций, вайн историций деана хӀума дац-кх и цкъа а. Баркалла, Дела реза хуьлда, гӀазот дуй, даций боху хаттар хӀокху тӀехь хӀотто ца догӀуш, оццул галдаьлла хӀума ду хӀинца динарг. И гӀазот ца хилар вайн массарна а къайгина гуш ду. Масала, соьга хаьттича, хӀинца оцу хьуна юххехь Ӏаш волу Дадашев райкомца деш дерг гӀазот хета суна. Аса масал далор ду. Дукха хан йоццуш тхойшиъ цхьана программехь цхьаьна кхеттера, вайна хууш долуш, физик, математик ву-кх райком. А тхо программе гулделлера хьуна нохчийн маттах лаьцна дийца. Нохчийн маттах лаьцна дийца гулделлера, оцу интернет чу, оцу компьютерш чохь нохчийн верси, нохчийн меттан верси Word программа оцу чу йилла. Цу тӀехь шуна хӀинца кхиамаш бина догӀуш ду аьлла хета суна. И дац гӀазот. Ӏилманехь доккхуш дерг ду-кх гӀазот. Тахана вай спортехь кхиамаш бохучара доккхуш дерг ду гӀазот. Тахана вай махкахь цхьаьний дуьнен тӀехь, цхьаьний меттехь ца хьуш тайпана вай деза денош дӀадахьар ду-кх гӀазот. Тахана масийтта эзар таро йоцчу нахана кхечу регионашкахь цхьана урс хьакха бежана, уьстагӀ, хӀума а дӀайохьуьйтуш вай куьйгалхочо доккхуш дерг. Иза а ду-кх гӀазот. Райком, хьо массо а нах цхьа хьайн хьежам болуш хуьлуш вара массо а проблеме. Хьайн дог-ойла а йовзийтахьа вай тахана повесткехь долчу къамелан. Делахь тахана къамел дан билггал суна-м чӀогӀа хала ду. Хала хӀунда ду суна, кегийраш гӀемет хӀоьттинчу хенахь, бо бераш а буьсуш, дӀабевлла-кх. Оцу динчо динарг и ду-кх, оццул доккха вайн махка зулам далийна-кх цо. Ойла йичахь, дӀо Кавказский тӀом ца хиллехь, цул тӀаьхьа болу тӀемаш ца хиллехь, вай цӀера дахар ца хиллехь, хӀара тӀаьхьаре болу тӀемаш ца хиллехь, тахана суна хьан хетарехь, 10 миллионал совдаьлла хир дара вай, Ӏилма, культура, дин, массо а хӀуманна тӀехь ген дӀадахана хир дара вай. Оцу хӀуманаш, оцу наха иштта хӀара питанаш туьйсуш, хӀаллакдеш, дӀалеш болу кегийраш, Дала гӀазот къобалдойла царна, уьш дагчу къуьйлуш, церан ойла еш, тахана цуьнан цхьа таллам бан, цуьнан цхьа бахьанаш хӀара ду ала, важа ду ала, суна чӀогӀа хала ду-кх. Дала гӀазот къобалдойла церан. Дала иштта хӀуманех лардойла вай. Амин. Дела реза хуьлда. И микрофон дӀакховдеш догӀу, кегий нах бу оцу тӀехьара могӀарехь бохуш. Шуна телевизоре хьаьжча, уьш цхьаберш бевзаш хир бу. Вай телеканало, Грозный телеканалехь дӀайоьдуш, дӀахьош цхьа проект ю, Заурбеков Зелимхас дӀахьош, «Къонахийн тоба» аьлла. ХӀинца и кӀентий бу оцу «Къонахийн тоба» олучу оцу проект юкъара. Цара шайн гӀиллакх гойту, шайн аьттонаш гойту, шайн хьуьнарш гойту, шайн похӀма а гойту. Шаьш санна болчу кегийчу нахана дӀагайта масал лелош берш бу уьш. Шу санна низам долуш, шу санна ийман долуш, берг кегийнаш лелаш хилча, хӀара таханлера къамел хир ма дацара вай. Цхьа а шеко яц, хаза нехан санна чӀогӀа кегийрхошна а цунах Ӏовжам хилла, хаза нехан санна чӀогӀа халахетар хилла, хӀунда аьлча тхаьш санна долу кегийчу нахана юкъара жимачо и санна долу зулам дина аьлча, тхаьш цецдовлуш оццул чӀогӀа халахета тхуна а. Делахь а, гӀазот дуй, даций бохуш къамел деш хилча, гӀазот ду цигахь дӀакхелхина болу вай яхь йолу къонахий. Къонахчун декхар ду шен даймохк ларбар а, оьшучохь цунна са дӀадала а. Цхьа а шеко ца даьккхинарг ду гӀазот, цо даьккхинарг цхьа а тайпа гӀазот дац, хӀунда аьлча Дала, пайхамара неӀалт аьлла нах бу-кх уьш. Дала мукъалахь, тхо оха беш бу болх, кхидӀа йолу организацеш, Дала мукъалахь, и санна долу зулам ца хилийта, цу тӀехь онда къа а хьоьгур ду, хӀунда аьлча и санна долу хӀумано и болх кхин а жигара баккха безий хоуьйту-кх. Дала мукъалахь, цу тӀехь онда къа а хьоьгур ду, хӀунда аьлча шен дайшкара дуьйна схьа гӀиллакх Ӏамош хьавеанчо лелор долуш хӀума дац и. Тем более вай махкахь, хаза нехан санна чӀогӀа дин даржош, хаза нехан санна чӀогӀа гӀиллакх даржош, гӀиллакх карладохуш, къахьоьгуш дохкуш ду, вай махкахь догӀуш хӀума дацара-кх. Кху зал чохь сан коллега а, политолог, Ӏилманча, журналист Гудаев Лоьма ву. Лоьма, ца хуучунна довзийта боху аса, оцу информационный, оцу технологеш юкъахь тахана вайна дуьхьал цхьа тӀом латто гӀерташ, харцонаш, хӀо вай махка кхийса гӀерташ, вай махкана тӀе цхьа, оьрсаша ма-аллара, цхьа гӀо ӀиндагӀ даийта гӀерташ болчу нахана дийнахь, буса дуьхьало латтош, оцу зуламхошца оцу интернет-ресурсашкахь хаза нехан санна чӀогӀа къийсам дуьхьал латточарех цхьаъ ву Лоьма. Лоьма, хьо хӀинца оцу селхана томара хиллачу хӀумано хьоьга ойла йойтий хаьа суна чӀогӀа. Делахь, ойланаш и дукха ма ю. Ас и цхьа хӀума эр дара, и хьаста хилларг а, кхин хӀара дуьне тӀе кӀел доккхур долуш, цхьа керла хийцамаш тӀе хир болуш, шай цхьана гӀулче кхочур волуш лелийна хӀуманаш дац уьш. Оцу хӀинца шайтӀа, оцу шайтӀано и динарг хӀун ду хьуна аьлчи, и хӀума дан а дина, и дӀа а кхайкхадайтина. Хьажал, цхьа тӀом бу, цхьа кеп ю, цхьа агӀо ю аьлла, моттаргӀаш ю йинарг. ТӀаккха цхьана моттаргӀан дуьхьа 16 бер тӀехь да воцуш дитар доккха хӀума ма ду иза. ТӀаккха юха ас иза и стенна боху хьуна аьлчи, хӀинца хӀара тӀаьххьарчу хенахь хӀоьттина сурт муха сурт ду аьлчи, арахь, хьуьнхахь, ломахь, урамехь и нах эша а еш, хьалаьцнарг, вийнарг дӀа а ваьккхина, кхеравелларг вада а ведина, цхьацца агӀора, цхьацца Ӏуьргара хьуьлла, клоп юкъахь свет хьалатийча гӀарт далий, цхьана шеле йоьду-кх, оцу шелашка а хевшина, цхьа кеп хӀиттош цхьа нах бу. ТӀаккха юха хӀара санна хӀинца и зулам, и дина волу санна волу цхьа жимачух верг Ӏеха а веш, цхьа хӀума ду а моттуьйтуш, гӀартанехь цаьрга и палка егабойчу хӀинца хьажал, уьш кечбинарш, уьш арабохуш берг, цхьана ден цӀе ца хаьа, хӀунда аьлча шаьш дӀа а лечкъина как клопы Ӏаш бу и нах. ТӀаккха юха массанхьа эша а эша, цара шайн болх хӀинца шуьйрачу хаамийн гӀирсашка берзийна цара иза. Средства массовой информации олу цигахь. А и средства массовой информации боху маьӀна жимма хийцаделла хӀокху тӀаьххьарчу хенахь. И ахь юьйцуш йолу интернет юй, тахана шен чохь охьахиъна а волуш, ша чохь а волуш, компьютер хьалха хилчахьана, этот и человек уже является средством массовой информации. ГӀарт али, хӀунда аьлча миллионашка дӀа ма кхочий цо олу дош. Вот тахана эцу чохь бан безаш бу и болх. Оцу интернет чохь бан безаш бу, арахь бан безаш бу. Ну, сан уггар коьрта дерг ала дерг хӀун дара хӀинца хӀокху чохь ла а дугӀуш Ӏаш. Вайна 90-гӀа шераш дагадогӀу вайна. Арахь кхехкаш митингаш йолуш, цхьа нах ара а бевлла, цхьаъ до бохуш, Ӏалеле, оха хӀара дуьне хьадоккхур ду, Иерусалим хьайоккхур ю, керла пачхьалкх кхуьллур ю бохуша, цаьрца къийсалуш болу нах бара, цу юккъехь болу нах бара, но цхьа доккха дакъа дара, хӀара тхоьх доьзна а дац, тхан бала болуш хӀума а дац, и нах Ӏовдал бу, и нах Ӏовдал бу бохуш, пӀелгаш хьежош тӀехбелла болу нах буй. И шозза тӀеман кӀуркӀмане хӀара вай республика хьовзийтинарг, сан бала а бац, соьх доьзна а дац, соьга кхочур дац бохуш Ӏийна болу нах буй, уьш бу уьш. Тахана а бу и нах. Вон ойла йолуш нах бац уьш, вон нах бац. Ну, хӀара соьга ца кхочу, соьга бохуш хӀума а дац аьлла, интернетехь тӀехбовлу уьш. ХӀинца и кӀант аравалле, цхьана дега ца хьахийна хилла хир ма вац иза. Тап аьлла, соьга кхочуш хӀума а дац, сан керта догӀуш дац бохуш болу Ӏад Ӏийна нах хуьлуьйтуш ду. Тахана сан ала дерг хӀун дара? Вай тӀехь болх бан безаш болу нах, уьш муьлш бу аьлча, соьх хьакхалур дац бохуш Ӏаш берш буй, и доладелча массерах ма хьакхало, хӀара тӀом чекхбаьлча, хӀуъу дийр дара хӀара сецчхьана бохуш, вай лелла хан-зама а сихийцел вайна. Соьх ца хьакхалой, со эцу юккъехь вац, сан кӀант вац, сан йоӀ яц, сан деваша а вац бохуш Ӏаш берш а йистхбовла латта йиш йолуш меттиг бац кхара. Шуьйра хаамийн гӀирсаш хуьлийла уьш, балха тӀехь хуьлийла, шен урамехь хуьлийла, маьждигехь хуьлийла, болх-м Ӏедало беш ма бай. Кхин сов баккха бохург цхьаъ ду, тӀекхетта беш бу, тӀекхетта беш бу. Массанхьа маьждигехь и дуьйцуш ду, школехь и дуьйцуш ду, балха тӀехь и дуьйцуш ду, шуьйрачу хаамийн гӀирсашкахь и дуьйцуш ду. Амма просто дуьйцуш ду-кх хӀара бохуш, ай, ма кӀордийна хӀара бохуш, тӀехбовлуш берш бу, уьш бу тахана кхераме болу нах. Церан бахьанца, церан йистхлаттарца хуьлуш ду и хуьлуш дерг. Цхьаъ да, интернетехь хуьлийла, кхечанхьа хуьлийла, йистах ца лаьтташ, хьажал нах, собар дел, цкъа кхачийтина аша тхуна. Тоьар ду, ала дела, ала, и декхар ву-кх, ша къонах ву бохург, хӀо махкахь вехаш ву бохуш верг. И дара-кх сан ала. Лема, Дела реза, Дела реза хила хьуна, вайна юха билгалдели, муьлххачу а зуламана-м вай кийча Ӏаш хилар, вай чоьхьарчу гӀуллакхийн министерство сотрудникаша юха къеггина дӀагайтина дерриг дуьненна. Иза меттахь и кӀентий шайн къонахалла гойтуш ца хьаьвзинехьара, хиндерг кхин доккха зулам дара-кх, дарий? Аюб, шу сотрудникаша оцу тӀехь белхан раж лакхара лаьтташ юй гайти, Дела реза хийла царна, шуна, погонаш тӀехь лелош болчу массо а кӀенташна, шуьга шу гергара нах белла, вай массеран гергара нах белла, делахь оцу беллачийн церан терго, церан бисинчу берийн терго аша йийр юй хаьа вайна. Таханлерчу дийнахь оцу вовшахкхетарна цхьа жима хала ду и дийца. С 2007 года со цигахь заводской отделе первый зам дӀа а хӀоттина, боху дӀатекхаш лелаш ду тхо. Белларш, шолгӀа компани йолуш 2000 года, с первого дня. ГӀала чу бохуш, и шаьш ваххабист, террорист. И гӀала цӀанъеш, с первого дня болх беш Ӏаш бара. Царна юккъера ваьккха, яра дика вара, важа вон вара. Даже къасталур вац, человек дика вара, шен болх беш, шен грамотный, шен хӀора направление балхахь бара уьш. Начиная с 2000 года, да, 19 шарахь. Самый добросовестный, уггар порядочный, уггар тешаме накъостий бара-кх. Вот таханлерчу дийнахь иштта зулам кхечна, оха тхайн болх ца бича ца долу, оха хӀинццалц бина, яра гӀала цӀанйина, яра почти дагӀа мукъана цӀанбина, Дала мукъ лахь, кхин чӀогӀа бийр буй болх. Дала ма дера еза хила. Тимур Алиев, микрофон дӀакховдийша, вай мехкан куьйгалхочун хьехамча а ву, ша политолог, журналист. Тимур, хӀинца вай юкъараллин организацеша, вай куьйгалхоша, вай массара а, вай махкахь болчара, вай муха сацам лаца беза те, муха жамӀ дан деза те хӀокху хиллачу хӀуманна, хӀокху хиллачу бохамна? Дера еза хила. Ассаламу алейкум, шу дика дойла. Цель любого террориста, любого террористического акта — это деструкция, дестабилизация, разрушение, попытка как-то дестабилизировать общество. Но любой террористический акт, он единичный, он не несёт в себе угрозы обществу. Даже это попытка максимум раскачать его, привести к чему-то более тяжёлому, более сложному. Если террористы берут этот метод на вооружение, они должны понимать, что у них никогда ничего не получится в стабильном обществе. Если мы возьмём сегодняшнюю ситуацию в мире, то повсеместно в любой самой стабильной стране Европы, США, Азии и так далее происходят подобные ситуации, происходят подобные акты. Но ни одна страна мира, ни одно государство при этом не рухнуло, ни одно общество не раскололось на части. То же самое в нашей сегодняшней ситуации. Наше общество сегодня стабильно, у нас сегодня происходит масса позитива. И поэтому и то, что произошло у нас, оно также больше способствовало сплочению общества, сплочению любых общественных сил, нежели его расколу. Поэтому как раз-таки террористы получают то, обратное тому, к чему они стремятся. И задача наша, как общественников, способствовать тому, чтобы это сплочение происходило и дальше, и чтобы государство и общество по-прежнему взаимодействовали в том же русле, в каком это происходит сегодня. Баркалла. Баркалла, Дела реза хила. Хиллачу хӀуманна, муьлххачу пачхьалкхехь, къоман тӀехь долчу юкъараллин хӀуманашна лазам яздархой массарел чӀогӀа хуьлий хаьа вайна. Эдуард, хьуна дагадогӀу, хӀинца масех де хьалха, и цхьа вай Соьлжа-ГӀалехь лаьцна цхьа фильм кечъеш хьо волчу веара со, вайшиъ гӀалин юккъехула иштта цецвуьйлуш, хаза а хеташ, инзар а дуьйлуш, иштта гӀалехь лелаш дара-кх вай. И санна долу хаза хӀума, и санна йолу, деши санна йолу гӀала йохо муха гӀортар ву, оцу юккъехь адаман зулам даккха муха гӀортар ву оьзда стаг, адамалла йолуш долу адам, бусулба стаг? Рамзана ма-аллара, уьш массо а тайпа аьтто белахь, мел и догӀуш дац, Далла гергахь уьш хӀаллакбар доцург цхьа а тайпа кхин некъ бан а бац. Ӏаламат чӀогӀа новкъа ду иза. Суна кхин даже хьуна бакъдерг дийцахь, хӀинца вай кху чохь и цара ладугӀуш хир бу-кх уьш. И цаьрга ла а дугӀуш, хӀокху нохчийн маттахь, вай буьйцуш болу нохчийн матта цаьрга дӀахазийта кхоам хета цу маттах, иццал тайпа, цхьаъ тайпа дуьйцург хӀун ду ца хууш долу къам хилча. Дика болх бу, и кӀентий аьтто бевлла, цара уьш кхин гена ца валийтина и саг, саг аьлча и Делах нахах даьлла адам. Шайн мостагӀа велахь, варахь дехьа дуьйна дӀа чӀир мостагӀалла и лелла ду иза. Кхечу къоман а ду, вай ду иза. ТӀаьхьа ца хилийта вай мел гӀертахь а, тӀаьхьа диса а тарло иза. Ну, делахь а и шен мостагӀа, шен мостагӀчу доькъуш ма гӀолара и да вацара. И шайн волуш волу цхьаъ велахь, милла велахь, стаг волу стаг Лело некъ бац цара лелош берг цӀа далахь. Дин, халкъаца мостагӀалла муха лелор ду? И цхьаъ тайпа адам хуьлийла дан а дац. ХӀинца и даже дагадеъча дегӀан зуз догӀу, и чу а кхаьчча, адам долчу меттахь хийла бехке долуш ю бер, нана, зударий. Цунна ойла а ца еш. И иццал мостагӀалла эцна арадаьлла долу адамий. Суна ма даже аса кхин цкъа а боху, хӀара мотт нохчийн маттахь цаьрга бийца а кхоам хета суна, оьрсийн маттахь далахь, амма аса гӀазкхи, вехачу гӀазкхо ца дуьйцург, дуьйцург дуьйцур дара цаьрга. Вай хӀинца дӀаберзаза, дӀаерзаза цхьа чевнаш ю хилла болчу тӀемашна юкъахь, вай тайп-тайпанчу бахьанашца байна кӀентий бу, уьш лохуш арабевлла наной бу, цу тӀехь накъосталла шайн таро йолчул, аьтту болчул накъосталла деш Нухажиев Нурди ву. Массо а нана ю хӀокху чохь кӀант вайна оцу тӀамехь. Но и шайн кӀант шайгахь бала боллушехь таханлерчу дийнахь, и болх оха дӀакхоьхьуш бу. Разъяснительный болх олу и. Цу наношца къамел до оха. Шайн чохь велахь, доьзалхо, йиша, ваша, кхетам белаш болх, кхетам болх лелабелаш. ХӀара паргӀато хала яьккхина ю шуна вай. Дукха са дӀаделла шуна. Тоьар ду вай первый президенто шен са дӀадалар, шен юххе, цунна юххе мел болчара а. Таханлерчу дийнахь тхуна ца моттара и кӀентий. Уьш а шайтӀанаш бохург, и-м цӀе ю шайтӀий, церан цӀе ян а яц. Тахана тхо чӀогӀа оьгӀаздахана, оха дӀакхайкхам бо, уьш дӀахецна болу, и леладойтуш болчаьрца. Тхо тахана цаьрца тӀом бийр болуш ду, наной гӀовттар болуш бу. Царна моьттург бакъ дац. Тхуна чӀогӀа халонга даьлла иза. И чу деана долу и зулам оцу нахана. Дала гӀазот къобалдойла церан, Дала лазийначарна Дала маршалла дойла, Дала ийман, собар Дала делла долу церан гергарчарна а лойла. ЧӀогӀа хала а ду, таханлерчу дийнахь хӀокху нанош бу, и халонга даьлла. Шаьш Ӏач-Ӏаччохь, аса царна тӀе а диллина, и массо а юьртахь арабовла безаш бу, сема хила безаш бу. Чуьрнаш хӀета-вуьта хила безаш, шен йоӀ елахь, кӀант велахь, цуьнан хӀун ойла ю те, цо хӀун леладо те аьлла. Масийтта баттахь араваьлча вайга орца даккха дезаш хиллера цара, хаам бан безаш хиллера цара. ХӀара-м хала яьккхина маршо ма ю, хӀара вай иштта царна дӀалур яц. Цу мостагӀашна моьттург тахана бакъ дац, Дала бакъо тойойла вай везан Дела. Баркалла, Дела реза хила, суна хьахетарехь, оцу зудчо дешнарг къонахчу къамел хета суна. ТӀаккха вай тӀараш туху цунна. Дела реза хила хьуна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Дала беркате дойла вай гулдалар. Амин. Вай тахана лелош бахьане и зулам дерзо ницкъ кхочийла вай. Амин. И тидаме эца оцунна Дала аьтту боккхийла вай. Тахана со кхеташ вац, со тӀаьхьакхуьуш вац оцу зуламхой арабаьккхина болу некъ. Вай къам кӀезиг къам ду. Вай тахана Казахстане дӀадоьлхуш хенахь дӀакъаьстина волу саг, цунах бӀаьрг боьлхуш, дог доьлхуш, цунах тӀаккха, цунна тӀера сагӀа а дохуш, вай халкъан, махкан хила болу эшам иштта дега лазамца хьаэца лаьлла ду вай. ХӀинца тӀе бен тӀамо, хьалхара тӀамо, шолгӀа тӀамо вай дӀа мел къаьстина долу адам иштта дега лазамца Ӏаш дехаш ду вай. И зулам Делан къинхетамца, Ахьмад-Хьажин беркат а даьлла, и тӀом саца а хилла, хӀокху махкара долу и зулам дерза а дирзина, цунна и мур, и тӀам хьаэцна, и некъ дӀакхоьхьуш волу Рамзан йоцу заманна вай хьал тодина, тадина, хаздина, кечдина, дӀахӀоттийна долу хӀума, тӀаккха хӀун къийсам бу, сен дуьхьа лелаш ду, со кхуьуш вац оцу балхана, тӀаьхьакхуьуш вац, кхеташ вац со. Вай массо а орцах а даьлла, къахьега дезаш ду-кх, къаьсттина шен хӀусамехь къахьега дезаш ду-кх. Дала оцу хӀуманна тӀехь и хӀара зулам дерзо а, тӀаккха ийман чохь и доьзал кхиа бан а, царна Ӏуналла дан а, Дала ийман, тавфикъ лойла вайна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хила, Дела реза хила, Нурди. Вай хӀинца таханлера, вай цхьаьнакхетар дерза а деш, шуьга дош волуьйтуш, вай жамӀ деш дерзо дара вай таханлера цхьаьнакхетар. ХӀинца чохь болчара ма хьахвара, оцу тайпа талораш хӀинца кхечу пачхьалкхашкахь хуьлучу хенахь хӀинца дуьйцуш лаьттачохь цунна ойла ю ас. Дукха йолчу меттигашкахь гражданское население олу-кх вай. Вот. Церах ца хьакхалуш, ца лазош, ца бойуш дӀадаьлла дац и. Вайн чохь тӀаьхьара йолчу заманчохь муьлхха теракт яларх цуьнан шен особенность ю. Иза правоохранительный органаша, именно вай МВД болх беш болчу нохчаша шайна тӀелоцуш ду иза. Хотя вай нохчийн полицина бисинчарначул хала ду и с учётом нашего менталитета, обычаев, традиций, хӀунда аьлча хьаькхна хьуна, хьоьга салам делла, хьоьга хьал-де хаьттина, вела а воьлуш, хьуна тӀевогӀуш волу стаг, то американский полицейскийчо санна, на 3 метра генахь саца, выворачивай карманы, поднимай руки, ала йиш ма яц и вай. ХӀетте цара и удар шайна тӀе лаьцна цара. Цундела вай царна доггах накъосталла дан деза-кх. Дала аьтту бойла шун. Дала ма, Дела реза хуьлда, Салахь. Хьан дош санна дерзор ду вай тахана къамел. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Вовшийн гӀо де аша дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Вовшийн гӀо ма де аша къа долчу хӀуманна тӀехь, мостагӀаллина тӀехь. Дуллу хӀума чулоцу Къуръан аяташ. Кхечанхьа боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шун догӀмаш ду шуна тӀехь. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Зе дийр дац шуна тиллачо шу нисделлачу хенахь. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, и Къуръан аят вахьа а дешна, цо: «Кхузахь шуна ма моттийла, ахь хьайн цхьа дегӀ тергал дичхьана хьо ваьлла», — элира цо. Шу нисделлачу хенахь бохург хӀун дара? Дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуш, бусалба нахах дог лозуш, тӀаккха оцу тайпана шу нисделла далахь, оцу тиллачо зе дийр дац шуна, элира цо. Амма нагахь санна шу цхьа а ма бен доцуш далахь, тӀаккха хьайн дегӀаца бен кхин хьо бала боцуш валахь, тӀаккха-м зе дийр ду шуна оцу тиллачо боху маьӀна, дуьхьал долу маьӀна хьадаьккхича. Цундела и нах, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума ала, цу юкъе цхьа хӀума дало лаьа суна, цуьнан йоӀ кӀант Хьусайн, Дела реза хуьлда цунна, Делан цӀераш йохуш болуш наха вийна. ТӀаккха кегийчу нахе, кхечаьрга кхайкхамаш вай бан а бина, баш бу, кхин а тӀе бийр болуш бу, хӀунда аьлча нах кхето безаш бу, дин агӀонгахьара церан цхьа а бух боцийла. Делан цӀераш йохуш, цул тӀаьхьа хутбанаш доьшуш, Хьусайн вийна цара, цунна уллехь цунна 23 цунна чуьра доьзалхо вийна цара. А церан массеран кортош хьокхаш тӀе а доьгӀна, Димашкъ чу а баьхкина уьш, хӀинца Дамаск олучун чу. Церан цхьа кӀант оцу Хьусайн кӀант Ӏали Зайнул Ӏабидин дийна висина а хилла, иза говрахь а хилла, шен да а, шен вежарий а, шен нах гондахь кортош а долуш чу а вена иза. ТӀаккха элчан доьзалш тӀехь и болх лелийна болуш болу нах, церан тӀаьхьенаш ю и болх беш болу нах. ТӀаккха тахана цара Делан цӀераш яхнера аьлла, цара исламский халифат аьллера аьлла, цара цхьа хӀумаш дийцара аьлла, цунах Ӏехабала мегар дац. Цара Ӏенош долу цӀий, цара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна некъ харцахь баьккхина бийцар, цо ца леладинарг леладар, цо ца аьлларг аьлла бахар, и шадерг зулам ду иза. Вай Делан дуьхьа беш бу и кхайкхам. Тахана оцу нахе, тӀаккха и санна болчаьрга а, царах дог лозучаьрга а цу юкъе цхьаъ мисал далур ду вай. И Хьусайн вийна болуш болу нах, Хьасанул Басри бохуш, Дела реза хила цунна, цо аьлла, и Хьусайн вийна болуш болчу нахана ша реза хилча, аьлла цо. ХӀинца и зулам дина болуш болу нах, дика дина цара бохуш цхьа нах хир бу-кх, тӀаккха дика дина цо бохуш цхьа нах хир бу, цхьа нах хевшина Ӏаш. ТӀаккха Хьасанул Басричо аьлла, Дела реза хила цунна, и Хьусайн вийна болуш болчу нахана ша реза хилча, валлахӀил Ӏазим, оцу ялсамани чу а вахана, оцу Делан элчанна дуьхьал хьажа эхь хетар ма дара шена Делах, аьлла цо. ТӀаккха тахана зулам деш волуш волу сагана гӀо деш волу саг, цунна реза волуш волу саг, цунна декъашхо ву иза. ТӀаккха цундела нах сомабовла беза, дай-наной, кегийрхой, кхиберш, оцу хӀумано хӀун до, цу хӀумано? Цу хӀумано питана до, цу хӀумано хӀун до? Цу хӀумано бераш дуьту, бобераш. Цу хӀумано хӀун до? Цу хӀумано кхерам тосу нехан даг чу. Питана гӀатто, Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, питана хьалаттайначунна Делан неӀалт хуьлда иза, дижина ду аьлла цо. И хьалаттайначунна Делан неӀалт хуьлда аьлла. Цундела вай дийца оцу нехан зуламаш вай дагардийр дара вай, тӀаккха вай цхьа коьрта Ӏалашонца, цхьа гулам беш дӀабоху вай, нахе, тӀаккха дикачу хӀуманна тӀехь гӀо де, Делах кхерарна тӀехь а, вочу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо ма де аша, хӀунда аьлча Дала боху вайга иза. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда шуна массарна а программехь дакъалацарна, Дела реза хуьлда. Суна хӀинца вай къамел дерзош цхьа шиъ-кхо хӀума билгалдаккха лаьара вай тахана чохь, вай лазам бийцаре беш къаьстина долу. Уггар хьалха хӀинца вай мехкан муфтис ма-аллара, и зулам деш волчунна, и зулам къобалдина хьо сецвелахь, зуламхо хуьлу хьо. И цхьа хӀума вайн даг чу дижина хьалаьцна хила деза, шозлагӀа юха а, юха а Дела реза хуьлда ала лаьа вай тахана вай чоьхьарчу гӀуллакхан министерствохь болх беш болчу кӀенташна, оцу белшерий Дала гӀазот къобалдойла, вай кӀенташа юха а гайтина, муьлхха зулам тӀедогӀуш хилчи, муьлхха бала тӀебогӀуш хилчи, вай цу хӀуманна кийча хилар, шаьш сема хилар, олуш гӀуллакх, доккха цӀий жимачу цӀийно сацадо олий. Вот и велла волу и пхи стаг вайна чӀогӀа лазам бу, Дала уьш, Дала царна гечдойла, делахь а цара бӀеннаш нехан дахар сацийна. Кхин цхьа хӀума а оцу чохь хьахаделира, 16 бобер дисина аьлла. Суна ала, вай паччахьо ша хӀара зулам ма хиллинехь вистхиллачу хенахь, уггар хьалха билгалдаьккхинарг ду-кх и. Хьажа, 16 бобер дити-кх цара аьлла. И зулам динчара дӀахоуьйла лаьа вайна и. 16 бобер ца дисна шуна. Вайниг санна паччахь волчу махкахь бобер диса а ца дисина, и вайна гуш ду, церан дола дан вай паччахь а ву, вай пачхьалкх ю, вай дерриге а ду. Шуна массарна программехь дакъалацарна Дела реза хуьлда, Дала вай диканехь цхьаьнатухийла, Дала кхин цкъа а зулам вай махка, вай чу ма догӀийла. ДоттагӀий, шуна хьовсарна, ладогӀарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.